مجيب الدعاء. Оцу Далла хастам бу ша доӀина жоп луш волчу. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. Веза хила волчу Дала боху Шен сийлахь долчу Къуръан чохь: Шен лайш Ша мичахь ву аьлла, Шех лаьцна хаттахь, Шен лайш АллахӀ мичахь ву, Дела мичахь ву аьлла хаттахь, فإني قريب أجيب دعوة الداع, Ша герга ву боху Веза хила волчу Дала. Ша мичахь ву аьлла Шен лайш хаттахь, Ша герга ву боху оцу Дала. ДоӀина жоп луш ву Ша. ДоӀина жоп луш ву Ша, жоп лур долуш ву Ша. Шега дехча. Шега доьхийла цара боху, فليستجيبوا لي, Суна жоп лойла цара. Веза хила волчу Дала боху, Суна цара жоп лойла. Веза хила волчу Дала вайга боху, вай оцу Далла жоп лойла. Дала вайга доьхуш дерг хӀун ду? Далла вайгара оьшуш дерг хӀун ду? Далла вайгара оьшуш хӀума дац. Делахь Дала вайга де бохуш ду Шена Ӏибадат. Оцу Ӏибадат дарх хьокъехь Шена жоп лойла боху Веза хила волчу Дала. Ша оцу Шен лайшка доьху, оцу лайш Шена Ӏибадат дар доьху Ша. ТӀаккха Шена цара жоп лойла, وليؤمنوا بي, Шега иман а дуьллийла цара. Шена цара жоп лахь, Шега иман а цара диллахь, уьш декъала хир бу боху Веза хила волчу Дала. Оцу аято билгал до Веза хила волу Дела доӀина жоп луш хилар. Оцу доӀина жоп луш хила волчу Далла хастам бо вай, الحمد لله مجيب الدعاء. جزيل العطاء. И Веза хила волу Дела доӀина жоп луш а ву Иза, Ша оцу доӀа деш волчун далар алсам долуш а ву Иза, оцу доӀа деш волчун, Шега доьхуш волчунна кхоччуш хила долу далар Шегахь долуш ву Иза, цунна оьшуш долу хӀума, цо доьхуш долу хӀума кхоччуш цо дехначул а алсам, цунна тоьар долуш, цунна цо кхачам бийр болуш, цунна оьшуш дерг далар, Шен чӀогӀа кхоччуш далар долуш ву и Дела. أحمده سبحانه, оцу Далла хастам бо вай, алхьамдулиллах бохуш, Далла хастам бо вай. Шеца там боцчу хӀуманах и Дела цӀанво вай. Оцу Делаца там боцуш долу хӀун ду аьлча, Делаца накъост хилар Делаца там боцуш ду. Делан доьзал бу алар, Делан кӀентий бу алар, маликаш Делан мехкарий бу алар, Делан накъостий бу алар, иза Делаца, Веза хила волчу Делаца там боцуш хӀума ду и. Шеца там боцучу хӀуманах цӀена ву и Дела. Шеца там боцучу хӀуманах и Веза хила волу Дела цӀанво вай. Оцу Далла хастам бо вай, оцу Далла шукур до вай. وأشكره على النعماء. Оцу Дала вайна делла хила долчу ниӀматашна шукур до вай. Оцу Дала вайна делла хила долу ниӀматаш. Ша делла хила долу ниӀматаш аша чот йичи, я чот ян шу хьойшичи, церан чот ялур яцара шуьга, боху Веза хила волчу Дала. Ша делла хила долчу ниӀмате аша хам бахь, Ша кхин ниӀматаш лур ду шуна. Ша делла хила долчу ниӀмате аша керстанал дахь, цул тӀаьхьа Шен Ӏазап чӀогӀа ду шуна, боху Дала вайга. Ша дина хила долчу диканна хам бар деза Далла. Ша дина долчу диканна вай хам ца бахь, цул тӀаьхьа Шен оьгӀазло ю шуна, Ша ниӀмат дӀадоккхур ду шуьгара, боху Веза хила волчу Дала. Оцу Дала вайна делла хила долу ниӀматаш дукха ду уьш. Веза хила волчу Дала Ша а боху, церан аша чот ян шу хьойшичи, чот ялур яцара шуьга, вайга чот ца яллал, вай чот йийр йоцуш дукха диканаш дина вайна Дала. Оцу Делан диканашна Цунна хам беш ду вай, Цунна шукур до вай. Цунна шукур дар Деле доьху вайга. Оцу шукур дар тӀехь кхетам балар, тавфикъ далар Деле доьху вайга. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Ас тоьшалла до Дела цхьаъ хиларца. Ша цхьаъ ву и Дела, веза стигалахь ву и Дела, Ӏалам кхоьллина кхобуш ву и Дела. Дала ваийтина Делан элча Мухьаммад Делан лай ву иза, Делан элча а ву иза, صلى الله عليه وسلم. Дела хьахавар, Делан цӀе яхар. ولذكر الله أكبر, Дела хьехавар доккха хӀума ду. Делан цӀе яккхар доккха хӀума ду. Дела хьехавар а, Делан цӀе яккхар, Дела дагахь латтавар, Дела хьехавар, ламаз дар а Дела хьахавар ду. Къуръан дешар а Дела хьахавар ду. لا إله إلا الله бахар, الله أكبر бахар, سبحان الله бахар, والحمد لله бахар. И дерриге Дела хьехавар ду. Дела хьехавар Далла дукха дезаш ду иза. Дала де бохуш ду иза. Дала Къуръан чохь боху: يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا. ХӀай иман диллина хилла болу нах, боху Дала вайга, хӀай бусалба нах, аша Дела хьехавелаш. اذكروا الله аьлча, аша Дела хьехавелаш аьлла, Дала вайга деш омра ду. Дуккха а хьехавелаш аша и Дела. Далла тасбихь делаш, سبحان الله وبحمده، سبحان الله وبحمده бохуш, Ӏуьйранна Далла тасбихь делаш, суьйранна Далла тасбихь делаш. Ткъа бусалба наха ламазаш до, хӀора ламаза тӀехьа бусалба наха тасбихь до. سبحان الله боху, الحمد لله боху, الله أكبر боху. Дала вайга де омра, вай Дала вайга омра деш ду, Дела хьехавелаш, Далла тасбихь делаш, Ӏуьйранна а, суьйранна а аьлла, Дала вайга деш омра а ду, Дала вайга дина долу омра кхочушдан гӀерташ а ду-кх вай. سبحان الله боху вай, الحمد لله боху вай, الله أكبر боху вай. Дела хьехавар иза Делан лай Деле вовшийн хӀуттуш ду иза. Цу шинна юккъехь долу чугӀа ду иза. Дела хьахош волчо цхьана чугӀан юьхьиг хьалоцу, важа йолчо Далла гергахь ю. Дела хьахавар бусалба стагана хи чохь болчу чӀеран, оцу чӀеран хи эшаре тера бусалба стагана Дела хьахавар оьшу аьлла Ӏеламнаха. Дела хьахавар, иза Ӏуьйранна Дела хьахавар, Делаца деш къамел ду иза, суьйранна хьахавар, Делаца деш къамел ду иза. И Дела хьахавар Даллий шен лайний юккъехь долу гергарло ду иза. Дала Къуръан чохь боху: «والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما». Веза хилла волчу Дала: «والذاكرين الله كثيرا», Дела дукха хьехош хилла болу тегарий. «والذاكرات», Дела дукха хьехош хилла болу зударий. Вайна хууш ду Дала, веза хилла волчу Дала, бусалба стагана тӀедиллина долу хӀума бусалба зудчунна а тӀедиллина, бусалба стаге ларло аьлла долуш долу хӀума бусалба зудчунна а ларло аьлла долу. ХӀокху аято: «ذاكرين الله كثيرا», Дела хьехош хилла болу тегарий аьлла, и тегарий хьахийна ца Ӏаш, «والذاكرات» аьлла, Дела хьехош хилла болу зударий хьахийна хӀокху аято, Къуръан аято. Дела хьехош хилла болу тегарий, Дела хьехош хилла болу зударий, «أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما». Веза хилла волчу Дала царна магфиратан, ша гечдийр ма ду ша царна аьлла, чӀагӀо йина Дала. Ша хьехош хилла болу тегаршна, ша хьехош хилла болчу зударшна, оцу нахана ша гечдийр ма ду аьлла, Дала чӀагӀо йина-кх. «وأجرا عظيما», йоккха хилла йолу ял лур ю ша царна аьлла. ТӀаккха бусалба стага хьесап деш, шен дегӀа хьесап деш, ша дийнахь пхи ламаз деш ма ву ша, Дала тӀедиллина долу дела, Дала шена ял яларе са а туьйсуш, и ца дича, Далла хьалха бехке а волуш, Дала тӀедиллина хилла долу пхи ламаз деш ву ша. Ламаз динчул тӀаьхьа тесбахь до ша. И ламаз дар Дела хьахор ду, и ламаз дар доӀа дар ду иза. Ламаз дина ваьлча ша деш долу тесбахь, иза а Дела хьахор ду, и тесбахь дийнахь кхоьзза ламаз деш ма ву ша, пӀераскан дийнахь рузбан воьдуш ма ву ша, мархин бутт кхобуш ма ву ша, шен нанна тӀера сагӀа, закат доккхуш ма ву ша, шен ницкъ кхаьчча хьаьжцӀа воьду ша, хьаьжцӀа Ӏумрат, шен хин хилча Ӏумрат до ша, иза Дела хьехор ду и дерриге. Дела хьехор ду иза, Деле доӀа дар ду иза. ТӀаккха оцунна ша йина хилла йолчу Ӏамалийн ойла еш, цуьнан хьесап деш, кхана догӀу долчу къематдийнахь Далла хьалха ша бина болу кечам, мел кечам бу, оцуьнан хьесап деш бусалба стаг хилча. Ша хӀора дийнахь ламаз, шен хенан ламаз деш ша велахь, ницкъ кхачахь жамаӀатехь, маьждигехь а, тӀаккха цуьнан бусалба стаг хьесап дича, оцу и ламаз дарна, дар тӀехь Дала шена кхетам беллехь, «АлхьамдулиллахӀ» бохуш, цунна Далла хастам беш, шена и кхетам баларна, ша и ламаз дина ца Ӏаш, ша ала охьала волчу нахе и ламаз де олуш, шен охьане и ламаз де олуш, шен хӀусамненега, шен берашка ламаз де олуш, ца хуучунна ламаз дан Ӏама а деш, иштта и бусалба нах хилар, оцу бусалба наха Далла хастам бан безаш. Дала, хӀай нах, Дела хьехавелаш ма ца боху Дала Къуръан чохь. ХӀай иман диллина хилла болу нах, хӀай бусалба нах, Дела хьехавелаш боху. Бусалба нахе деш ма ду Дала и омар, веза хилла волчу Дала. ХӀай бусалба нах, хӀай иман диллина нах, аша Дела хьехавелаш бохуш, Дала вайга деш омар ду иза. Дуккха а Дела хьехавелаш, дуккха а Дела хьехор ца хуьлу тӀаккха бусалба нах. Бусалба нах Дала шайна тӀедиллина долу пхи ламаз дийнахь ма-дарра, кхоьзза и пхи ламаз деш хилча, ламаз динчул тӀаьхьа шайн хан хилахь, тесбахь охьахиъначехь дахь, я воьдуш лаьтташехь дахь, я дӀатаьӀначехь дахь, и тесбахь деш хилча, бусалба наха Дала шайга омар дина долу хӀума кхочушдеш ца хуьлу. Хуьлу дера Дала, веза хилла волчу Дала, ша хьехавелаш, дуккха а хьехавелаш аьлча, дийнахь кхоьзза хьахош хилча, дуккха а хьахор ду иза. Дийнахь кхоьзза тесбахь даккхаш хилча, дуккха а тесбахь даккхар ду иза. Ӏуьйранна а, суьйранна а Далла тесбахь делаш бохуш, Дала вайга омар деш ма ду, Дала вайга дина долу омар кхочушдан гӀерташ ма ду вай ницкъ ма-кхоччура. Дала омар ма-дарра вай, шу Делах кхералаш, кхера ма-деззара аьлла, веза хилла волчу Дала аьллачу хенахь, пайхамар асхьабаша аьлла, хӀай Делан Элча, кхера ма-деззара Делах кхера ницкъ кхочур буй техьа тхан аьлла. ТӀаккха шу Делах кхералаш шайн ницкъ ма-кхоччура аьлла. Дала омар ма-дарра вай и Дела хьехаван ницкъ ца кхачахь а, вай ницкъ ма-кхоччура Дела хьахош ду-кх вай, цунна а Далла хастам бан безаш. Ша дина хилла долчу диканна аша хастам бахь, кхин а дика дийр ду ша, ма боху Дала. ТӀаккха вай дийнахь пхи ламаз до вай, оцунна Далла хастам бо вай, алхьамдулиллахӀ боху вай. Оцу Далла шукур до вай, Дала вайга и ламаз вайга дайтарна. Далла вай шукур деш хилча, Дала кхин а диканаш тӀехьа Дала аьтту бийр бу вай. «واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون». Дела дукха хьехавелаш, декъала хир ду шуна шу боху. Къуръан аят доцучу меттехь, «лаӀалла» бохуш долу и дош ша цхьана хӀумане сатийсар маьӀна долуш ду цуьнан маьӀна. Делан аятехь, Делан дашехь и нисделча, «لعلكم تفلحون», шу декъала хир ду аьлла маьӀна хуьлу цуьнан. Нагахь санна Делан дашехь доцуш кхечанхьа иза нисделча, шу декъала хила мега аьлла маьӀна хир дара цуьнан, Делан дашехь доцуш кхеча адаман дешнаш уьш делхьара, шу декъала хила мега, аша Дела хьехавахь аьлла маьӀна хир дара цуьнан. Нагахь санна и Делан дашехь иза нисделла долу дела, Дала олуш долу хӀума шеконца олуш дац. Цундела аша Дела дукха хьехавелаш, шу декъала хир ду, аьлла деш ду Делан дашехь оцуьнан маьӀна. «ولذكر الله أكبر». Дела хьахор дуй, цул доккха хӀума дан а дац. Дела хьахор вай ма-аллара, ламаз дар Дела хьахор чу догӀуш ду. Деле доӀа дар иза Дела хьахор чу догӀуш ду. Дела дагахь латтор иза Дела хьахор чу догӀуш ду. Матта цанний Дела хьехор иза Дела хьахор чу догӀуш ду. Пайхамар аьлла, Делан салам хуьлда цунна: «كلمتان حبيبتان إلى الرحمن، خفيفتان على اللسان، ثقيلتان في الميزان. سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم». متفق عليه. Ши дош Далла дукха дезаш ду аьлла пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, хьан маттана ала дан атта а долуш. «СубхьаналлахӀи ва бихьамдихӀи» ала, цхьана адамана и халонца ницкъ хала олуш дац и дешнаш. «СубхьаналлахӀи ва бихьамдихӀи» бохуш долу и дош ша маттана чӀогӀа ала атта ду иза, маттана ала чӀогӀа дай ду и дешнаш. Маттана ала и дешнаш, «СубхьаналлахӀи ва бихьамдихӀи, СубхьаналлахӀил Ӏазим» бохуш долу и ши дош. Маттана ала и дай делахь а, «сакъилатани фил мизан», къематдийнахьа оцу терзан кад, оцу тӀедилличи и мизан терза даздеш, и охьатаӀош. Оцу бусалба стага дуьнен чохь йина хилла йолу Ӏамалш цхьана агӀор хир ю диканаш, вонаш вукху агӀор хир ю. И «СубхьаналлахӀи ва бихьамдихӀи, СубхьаналлахӀил Ӏазим» бохуш долу и ши дош оцу мизан тӀе, терзан тӀедилличи и терза диканаш долу агӀо охьатаӀийна еза цара. Мизан терза тӀехьа чӀогӀа деза а ду иза, и ши дош. Маттана чӀогӀа ала атта а ду-кх и: «СубхьаналлахӀи ва бихьамдихӀи, СубхьаналлахӀил Ӏазим». Маттана мел ала атта ду иза. Хала дац и дешнаш. Иштта «СубхьаналлахӀ» алар, «ва бихьамдихӀи, СубхьаналлахӀил Ӏазим», и дешнаш Дела хьехор ду иза. Далла дукха дезаш ши дош ду и ши. Маттана ала дай ши дош ду и ши. Терзан тӀехь деза ши дош ду и ши. Пайхамар боху, Делан салам хуьлда цунна: «Ала унаббиукум би хайри аӀмаликум ва азкахӀа Ӏинда маликикум ва арфаӀахӀа фи даражатикум ва хайрун лакум мин иӀтаи ззахӀаби вал физза?» Ша шуна дийций боху пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, шу Ӏамалшлахь гӀоле йолу Ӏамал, шу Ӏамалшлахь цӀена йолу Ӏамал, шун Далла гергахь шу чӀогӀа сий деш, сий хир долуш йолу Ӏамал, ялсаман чохь а шу лакхадогӀур долуш йолу Ӏамал, аша дешиш, детиш сагӀина дарал, даларал еза йолу Ӏамал, шу мостагӀчунна дуьхьал а кхетта, аша мостагӀчунна дӀатухуш, мостагӀчо шуна хьатухуш, оцу мостагӀчунна цанний аша беш болчу тӀамалла а еза хила йолуш йолу Ӏамал йийций ша шуна, аьлла элира пайхамар, Делан салам хуьлда цунна. Юха пайхамар асхьабаш, Дела реза хуьлда царна, элира: «Ма хӀува, я РасулаллахӀ, хӀун Ӏамал ю иза, оццул еза юьйцуш йолу Ӏамал? Ӏамалшлахь уггар еза Ӏамал, Далла гергахь уггар цӀена Ӏамал, ялсаман чохь даржехь лакхавоккхуш йолу Ӏамал, хӀун Ӏамал ю те иза?» аьлла, пайхамар асхьабаш хаттар дира. Пайхамар, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, элира тӀаккха: «ЗикруллахӀи Ӏазза ва джалла», веза хилла волу Дела хьехавар. И Дела хьахавар дагцанний, маттацанний, меженашцанний. Дела дагахь латтавар, Ӏамал яр меженаш, Дела хьахавар дагцанний, маттацанний. ТӀаккха ламаз дар, марха кхабар, ният, дика хӀума дийр ду аьлла ният, вочу хӀуманах юхавер ву аьлла ният. Ла илахӀа иллаллахӀ бахар, субхьаналлахӀ бахар, алхьамдулиллахӀ бахар, Аллаху акбар бахар. И Дела хьехавар ду иза. И Дела хьехавар, Дела дагахь латтавар. Цул еза Ӏамал я яц аьлла, элира пайхамар, Делан салам хуьлда цунна. Пайхамар элира, Делан салам хуьлда цунна: «Ман къала субхьаналлахӀи ва бихьамдихӀи, гӀурисат лахӀу нахлатун фил джанна». СубхьаналлахӀи ва бихьамдихӀи аьлча, ялсаман чохь стом, хурман дитт дугӀу цунна Дала аьлла, элира пайхамар, Делан салам хуьлда цунна. Дела хьахавар, иза бусалба стага даим Дела хьехаво везаш, даим хьехаве аьлла Дала дина омра долу дела, Ӏуьйранна а, суьйранна а Дела хьехавелаш аьлла, аьлла Дала Къуръан чохь. Дела хьехавар ламаз тӀехь а, ламаз дар Дела хьехавар ду, Къуръан дешар Дела хьехавар ду, тӀаккха Дала пайхамар, веза сийлахь волу Дела, пайхамар, Делан салам хуьлда, цо тӀедиллина долу хӀума, цу шимма тӀедиллина долу хӀума, суннат дина долу хӀума, и леладар, иза а Дела хьехавар ду, Хьарам дина долчу хӀуманах юхавалар, иза а Делан хьехавар чу догӀуш ду, Дела дагахь волуш, Дела хьахош волу стага хьарам хӀума дийр дац. Дела дагахь волуш волу, Дела хьахош волчо Дала тӀедиллина долу хӀума лелор ду. Веза хилла волчу Дала боху: «ومن يعش عن ذكر الرحمن نقيض له شيطانا فهو له قرين». Дела хьахаварх дӀакъаьстина хилла волу стаг боху, оха цунна тӀе шайтӀа тосур ду, и шайтӀа хир ду цуьнан накъост. Дела хьахавар доцуш, Дела дагаваийтар доцуш волчу стаганна цунна тӀе ша шайтӀа тосур ду, и шайтӀа хир ду цуьнан накъост, оцу шайтӀано лелор ву иза. Оцу шайтӀано жоьжахати чу бохкуш болчу некъа тӀе воккхур ву иза. Оцу шайтӀанан болх хаа ма бай, адам ма Далла тӀе боьдуш болчу новкъа тӀера дӀа а даьккхина, жоьжахати чу боьдуш болчу новкъа тӀе и адам даккха шайтӀанан болх бу и. ШайтӀанан цел ю иза, и жоьжахати чу боьдуш болчу новкъа адам бераш дахарра, цо оцу шайтӀано, оцу иблисо чӀагӀо йина. Ша, и адам бераш а тилоза Ӏийр ма дац хьуна аьлла, шайтӀано йина чӀагӀо, цо дуй биъна, Делах дуй биъна цо, ша хьан возаллех дуй бу, и адамаш ша тилоза Ӏийр ма дац аьлла. Делахь шен и адам тило ницкъ бац хьуна, цӀенна хьан дуьхьа лелаш долу адам тило ницкъ бац хьуна шен аьлла, ша оцу шайтӀано мукъало дина. Веза хилла волчу Дала боху: «الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله، ألا بذكر الله تطمئن القلوب». Ийман диллина хилла болу нах муьлш бу аьлча, уьш бу хьуна уьш Делах тешаш. Дела веза-сийлахь ву и Дела, Делан маликашех тешаш, Делан пайхамаршех тешаш, Делан элчанашех тешаш, Делан къамелашех, Делан жайнашех тешаш, къематде догӀур дуй хууш, ийман диллина хилла болу нах боху, уьш бу хьуна уьш. Уьш бу хьуна уьш боху: «وتطمئن قلوبهم بذكر الله», Дела хьахочу хенахь шайн даган тем хуьлуш. Дела хьахош волчу стаганна, Дела хьахочу меттехь бусалба стаган тем хуьлу, бусалба стаг паргӀатволу Дела хьахвича. Да веза хилла волчу Дала ша а боху: «ألا بذكر الله تطمئن القلوب». Дела хьахаварца дегнашна тем ца хуьлу боху, хуьлу дера, хуьлу. Дела хьахаварца бусалба стагана, бусалбанийн дегнашна тем хуьлу. Бусалба стаг дӀа ойла йича, маьждиг чу веача, маьждиг Делан цӀа ду, маьждиг го бина маликаш ду, оцу маьждиг чу вогӀуш верг оцу маликаш дӀаязвеш ву. Хьенех, минех оцу маьждиг чу веара аьлла, маьждиг чу мел веанарг оцу маьждиган неӀарехь маликаш хуьлу боху, оцу маьждиг чу мел веанарг дӀаязво цара. Юха маьждиг чу мел веанарг дӀаязвина шаьш дойлучи, оцу маьждиг чохь имам ма хьехам бан хӀоьттича, оцу хьехаме а ладугӀу, оцу маликаша а ладугӀу Дела хьахоре. Бусалба стагга ма Дела хьахийчи, даган тем хуьлу. Бусалба стагана хӀоранна а хууш ду, арахь шен долуш долу хьаллий, базарахь я цхьана балхахь шен долуш долу шен дегӀан хьаллий, маьждиг чохь Дела хьахочу меттехь шен дегӀаца долуш долу хьаллий, хӀора бусалба стагана а хууш ду, и метта маьждиг чохь бусалба стаг даган тем хуьлу цунна, маьждиг чохь Дела хьахо, маьждиг чохь бусалба стаг го, маьждиг чохь бусалба динехь долу хӀума хеза, тӀаккха маьждиг чохь, маьждиг чу веанчо Дела хьахо, маьждиг чу веанчо ламаз до, маьждиг чу веанчо Къуръан доьшу, тӀаккха маьждиг чохь Дела хьахо, маьждиг чохь Дела хьахийчи, бусалба стагана Дела хьахорах даган тем хуьлу. Бусалба стагана Дела хьахорах тем хуьлу, Дала ша а ма боху, муха ца хуьлу бусалба стагана Дела хьахийча тем? Хуьлу дера боху веза хилла волчу Дала ша. ТӀаккха къудсий хьадисехь веза хилла волчу Дала боху: «أنا عند ظن عبدي بي وأنا معه إذا ذكرني». Веза хилла волчу Дала шен къудсий хьадисехь Дала боху бохуш пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла. Ша шен лайна ву ма-моттара хир ву ша шен лайцанний. Цундела бусалба стага шен Делаца йолу агӀо, Иза дика дӀанисъян езаш ю. Делаца дика мотт далийта дезаш ву бусулба стаг. Делаца дика мотт далар муха ду аьлча, Дала шех къинхетам бинарх, Дала шена дика динарх, Дала ша дӀатесна вуьтуш вац-кх, Дала шена гӀо деш ду-кх бохуш, Делаца дика мотт далийта дезаш ву бусулба стаг. Шен лайна ша шеца дика ву моттахь, ша цунна ву ма-моттара хир ву ша, боху веза хилла волчу Дала. Нагахь санна бусулба стагана Дела шеца дика вац, Дала шена гӀо ца до-кх, ва цхьанна а хӀуманна тӀехь аьтто хуьлуш бац-кх шен, цхьанна а хӀуманна тӀехь Дала шен аьтто беш бац-кх аьлла, бусулба стагана Делаца вон мотт лахьа, и шен лайна ша ву ма-моттара хир ву ша, боху веза хилла волчу Дала. Цундела бусулба стаг Делаца дика мотт далийта дезаш ву шена. Веза хилла волчу Дала боху: «وأنا معه إذا ذكرني». Ша оцу шен лай санна ву, боху, ша оцу лайно хьахочу хенахь. Оцу шен лайно ша «Аллаху акбар» олуш, «Субханаллах» олуш, «Ла илаха иллаллах» олуш, «Субханаллахил азим, субханаллахи ва бихьамдихи» бохуш, Дела цо хьахочу хенахь, веза хилла волчу Дала ша оцу лай санна, цунна уллехь ву ша, боху. Цунна уллехь, цуьнца ву ша. «وإن ذكرني في نفسه ذكرته في نفسي». Оцу шен лайно ша шаъ волчу хенахь ша хьахавахь, ша цхьаъ волчу хенахь ша хьахор ву. «وإن ذكرني في ملأ ذكرته في ملأ خير منهم». Оцу шен лайно ша цхьана бусулбанийн тобанна юккъехь хьахавахь, цуьнан тобанал дикачу тобанна юккъехь хьахор ву ша и лай, боху. Иштта Дела хьахавар Далла дукха дезаш ду. ТӀаккха Дела хьахийначун санна ша ву, ма боху веза хилла волчу Дала: «واذكر ربك في نفسك تضرعا وخيفة ودون الجهر من القول بالغدو والآصال ولا تكن من الغافلين». Дала Къуръан чохь боху: «Хьайн Дела хьахавелахь, хьасталой, милша а, чӀогӀа а, дашца а, Ӏуьйранна а, суьйранна а Дела хьахочарех дӀахьовзина ма хилалахь, Дела хьахорах дӀахьовзинчарех ма хилалахь, Дела хьахавелахь», аьлла, веза хилла волчу Дала цхьана аятехь, шина аятехь, массо а меттигехь ша хьехаве, ша хьехийнарш, ша хьехийна тегарий, ша хьехийна зударий, царна ша гечдеш ду, царна ша йоккха ял кечйина, ша хьехавелаш, Ӏуьйранна а, суьйранна а ша хьехавелаш, шен цӀе яхалаш, ша хьахавелаш. Дуккха а аяташкахь бохуш ма дуй, Дала омра деш, дуккха а аяташкахь бохуш дуй. Бусулба стагана цхьана аятехь, цхьана меттехь Къуръан чохь хьахийча а тоьуш ма ду иза. Цхьана меттехь хьахийна а ца Ӏаш, дуккха а меттигашкахь хьеха ма ду и Дала, ша хьехавелаш бохуш, ша дагахь латтавелаш бохуш. Пайхамар боху, Делан салам хуьлда цунна: «إن الله حي كريم، إذا رفع العبد إليه يده يستحيي أن يردهما صفرا حتى يضع فيهما خيرا». Пайхамар боху, Делан салам хуьлда цунна, веза хилла волу Дела, ша чӀогӀа сий долуш ву иза, ша волуш ву и Дела. Оцу Далла шен лайно шега ши куьг ирхдахийтина, шега дехча, цо и ши куьг охьадахийтале, цунна цо бохург, цо бохуш, цо доьхуш долчунна жоп ло ша боху. Жоп ца дала эхь хета шена боху. Делахь, шега доьхуш долчунна сихха Дала жоп луш меттиг ю, хан яьлча жоп луш меттиг ю, дуьнен чохь ца лахь, къематдийнахь жоп луш меттиг ю. Пайхамар боху, Делан салам хуьлда цунна: «ما من مسلم يدعو بدعوة ليس فيها إثم ولا قطيعة رحم إلا أعطاه الله بإحدى ثلاث». Цхьана Делан лайно Деле доьхуш долу хӀума, и Делан лай Ӏеса а воцуш, и Делан лай шен гергарло хадийна а воцуш, Ӏеса хӀуманна тӀехь а воцуш, цӀенна оцу Делан лайс шега доьхуш долу хӀуманна кхаа агӀор веза хилла волчу Дала жоп лур ду цунна боху. «إما أن يعجل له دعوته», цо доьхуш долу хӀума Сих хилур ду цо цунна боху, وإما يدخرها له في الآخرة, я цхьа хан яьлча лур ду, я къематдийнахь лур ду цо цунна, я цунна тӀебогӀуш болу вон болх Дала юхатухур бу цунах боху. Иштта оцу кхаа хӀуманций Веза хилла волчу Дала цӀенна шега даьхна долу хӀума, Ӏеса а воцуш, гергарло хадийна а воцуш, боху, нахаца ийгӀина а воцуш, къаьсттина шен гергарчу нахаца ийгӀина а воцуш, бусалба нахаца тарлуш волуш, мегаш волуш бохург ду иза, доьхуш долчу хӀуманна Дала жоп лур ду. Дала Къуръан чохь боху: «واسألوا الله من فضله». Деле дехалаш, Веза хилла волчу Дала Ша хьехаве ма-аллара, Шега деха а деха боху. Деле дехалаш Делан комаьршонах, Делан комаьршо, Делан сий, Дела массо а хӀума долуш ма ду дала. Деле дехалаш боху Веза хилла волчу Дала, Шега деха аьлла деш омра ду. «ادعوا ربكم تضرعا وخفية إنه لا يحب المعتدين. ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها وادعوه خوفا وطمعا إن رحمة الله قريب من المحسنين». Деле дехалаш боху Далла хьасталой, къайлаха, Далла тӀехбовлуш болу нах ца беза хьуна, шайна Дала тоьхна долчу дозанал тӀехбовла Ӏеса лелаш болу нах ца беза хьуна. Дала бусалба нахана лело магийна, лело ца магийна а хӀуманаш ду, оцу ца магийна долчу хӀуманна тӀе а бовлла, тӀехбовлуш болу нах Далла безаш бац хьуна боху. Аша бохамаш ма белаш боху, шу маслахьате хилалаш, Деле доӀанаш деш хилалаш, Деле доьхуш хилалаш, Делах кхерар а долуш, Делан къинхетаме сатийсар а долуш. Делан къинхетам иза «قريب من المحسنين», дика деш хилла болчу нахана Делан къинхетам герга бу шуна боху. Иштта Дала вайга Ша хьехаве а боху, Дала Шега деха а деха боху. Аша ма олийла аьлла пайхамар, Делан салам хуьлда цунна: «ХӀай Дела, суна гечдехьа хьайна лаахь», али ма олийла аша боху. «ХӀай Дела, суна рицкъ лохьа хьайна лаахь», аьлла ма олийла боху пайхамар, Делан салам хуьлда цунна. «ХӀай Дела, суна гечдехьа», аьлла, хьаста а луш, Дала хьайна гечдийр хилар цунна сатуьйсуш волуш, цунах дог тешна а волуш, Дала хьайна гечдар лаа а лууш, Деле дехалахь. ТӀаккха Деле рицкъ дехалахь боху, «ХӀай Дела, суна рицкъ лохьа хьайна лаахь», ма алалахь боху, «ХӀай Дела, суна рицкъ лолахь», аьлла, Дала хьайна и лур дуй хууш, Дала хьайна даларе сатуьйсуш волуш, иштта дехалахь боху пайхамар, Делан салам хуьлда цунна. «ХӀай Дела, суна гечделахь», юха а хьадисехь боху пайхамар, Делан салам хуьлда цунна: «إذا دعا أحدكم فلا يقل: اللهم اغفر لي إن شئت». Шух цхьамме доӀа дичи, цо ма олийла: «ХӀай Дела, суна гечде хьайна лаахь», ма олийла цо. «Хьайна лаахь суна гечде», боху, иза кураллера ду, иштта ма олийла: «ХӀай Дела, гечдехьа суна, къинхетам бехьа сох, гечдехьа суна», аьлла, чӀогӀа чӀагӀвелла, оцу тӀехь чӀагӀвелла олийла цо. ТӀаккха Дала Къуръан чохь: «وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين». Веза хилла волчу Дала боху: «وقال ربكم ادعوني», шу Дала боху аьлла пайхамар. Шу Дала аьлла, аьлла Къуръан чохь Дала боху. «ادعوني», соьга деха аша боху Дала. «أستجب لكم», шуна жоп лур ду ша. Аша шега деха, ша шуна жоп лур ду. «إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين». И нах, боху Дала, шега дехарх куралла еш хилла болу нах, я шена Ӏибадат дарх куралла еш хилла болу нах, Далла деш Ӏибадат доцуш, Деле доьхуш доцуш, Деле доӀа деш доцуш, Далла Ӏибадат дарх куралла еш хилла болу нах, уьш жоьжахати гӀур бу хьуна боху, гӀелбина охьатаӀийна а болуш уьш, цара дуьнен чохь болчу хенахь Деле дехарх, Деле, Далла ламаз дарх, Деле доӀа дарх дуьнен чохь цара куралла йинехь, дуьнен чохь уьш кура хиллехь а, Иштта охьатаӀийна гӀелбина а болуш уьш жоьжахати чу гӀур бу хьуна боху Дала Къуръан чохь. ТӀаккха дика деш хилла болу нах, Деле доьхуш хилла болу нах. إنهم كانوا يسارعون في الخيرات ويدعوننا رغبا ورهبا وكانوا لنا خاشعين. И нах боху, диканашка хьалхе йогӀуш хилла болу нах. Цхьа дика хӀума делахь, и дика хӀума ша дан гӀерташ, и дика хӀума алсам дан гӀерташ, оцу дика хӀуманна тӀехь хьалхе кхача гӀерташ дуьнен чохь хилла болу и нах боху. Оцу дикане кхача гӀиртина а ца Ӏаш, тхоьга деха а доьхуш, боху Дала, веза хилла волчу Дала, тхоьга аьлла, тхо аьлла, иштта хуьлу дукха хьолахь Къуръан чохь Делан къамел. Тхоьга деха а доьхуш, оха шайна даларе са а туьйсуш, тхох кхерар а долуш, доьхуш хилла болу нах, тхуна хьастабелла а болуш, оцарна ша лур ду хьуна боху Дала, царех ша къинхетам бийр бу хьуна. وما أرسلنا في قرية من نبي إلا أخذنا أهلها بالبأساء والضراء لعلهم يضرعون. Вайна хууш ду Мухьаммад пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, тӀаьххьара пайхамар хилар. Цул хьалха пайхамарш баьхкина. Оцу пайхамарша, элчанаша шайн къоме Дела цхьаъ вар дӀакхачийна цара. Дела цхьаъ ве баьхна цара. Нагахь санна боху, пайхамар шайга веана хилла болчу оцу юьрто цара Дела цхьаъ ца винехь боху, царна Ӏазап делла оха боху. Ӏазап хӀунда делла боху? Уьш юха Далла хьастабалийтархьама, Деле цара шега дехийтархьама, ша оцу къоманна делла хилла долу Ӏазап шена уьш хьастабалийтархьама, тӀаьхьа тӀебогӀуш болчу нахана масал хилийтархьама, тӀаьхьа тӀебогӀуш болчу наха масал а эцна, оцу къоманна Дала Ӏазап деллера, и Ӏазап делларг Дела ву-кх. ХӀай Дела, тхо оцу Ӏазапах ларде ахь, хӀай Дела, тхо оцу оьгӀазлонах ларде ахь бохуш, бусулба наха шега дехийта, шена хьастадалийта. Далла дезаш дерг шена хьастало боху Дала, шега деха боху Дала. ТӀаккха шега а ца доьхуш, кхечуьнга дехар а шена и ца деза боху, кхечунна а ца деза и боху. Далла шега дехар деза боху, шега ца дехар ца деза боху. ТӀаккха Дала кхоьллина долчу халкъана шайга дехар ца дезаш ду боху, цундела веза хилла волчу Дала шега деха, ша лур ду, шен дан а ду боху. ТӀаккха шега ца доьхуш кураллехь, шена Ӏибадат дарх куралла еш болу нах, царна Ӏазап ду шен боху веза хилла волчу Дала. Дала Къуръан чохь боху: «يا أيها الناس أنتم الفقراء إلى الله والله هو الغني الحميد». ХӀай нах, боху веза хилла волчу Дала, шу пекъар олу, пекъар, миска нах ду шуна шу боху, Деле хьашт ду шуна шу боху. Дела вехаш ву, Дела шена, шен халкъо шена хастам беш ву и Дела. Веза хилла волчу Дала массо а адамашка боху. Хьалха вай хьахийна хилла долчу Къуръан аятехь, хӀай иман диллина хилла болу нах, аша Дела хьехавелаш элира, иман диллинчу нахе бохуш ларий. ХӀокху аято, хӀай нах боху, бусулба а, керста а, берриге а цу чу бохуш бу-кх. ХӀай нах, шу къен нах ду шуна боху, шу миска нах ду шуна боху, шу Деле хьашт долуш ду шуна боху. Дала делларг бен дац хьуна шу боху. Дела-м вац цхьанне хӀумане хьашт. Дела цхьа хӀума оьшуш вац. Вай деш долу Ӏибадат а, иза вай догӀмийн дуьхьа деш ду вай, вай вешан дуьхьа деш ду вай. Веза хилла волчу Дала боху аьлла пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дийцина. Веза хилла волчу Дала боху: «يا عبادي كلكم ضال إلا من هديته». ХӀай шен лайш, шу дерриге а тилла ду хьуна боху, ша нисвинарг воцург. «فاستهدوني أهدكم». Шега деха, шаьш нисдар деха шега. Цундела веза хилла волчу Деле доьху вай: «ХӀай Дела, бусулба дине нисде ахь тхо», бохуш, доьхуш ма ду вай даима а Деле. Веза хилла волчу Дала боху: «Ша нисвинарг бен нисвелла вац хьуна, ша нисдеш ду хьуна шу, шега шу нисдар деха шега», боху Дала. «يا عبادي كلكم جائع إلا من أطعمته فاستطعموني أطعمكم. يا عبادي إنكم تخطئون بالليل والنهار وأنا أغفر الذنوب جميعا فاستغفروني أغفر لكم». Шу дерриге а меца ду хьуна боху, ша луш ду шуна шун рицкъ боху веза хилла волчу Дала. Шу дерриге а Дийнахь, буьйсанна къинош деш ду шу боху. Ша, وأنا أغفر الذنوب جميعا, шега гечдар дехча, шега дехчунна гечдо ша боху. فاستغفروني أغفر لكم, шега гечдар деха аша боху, ша гечдийр ду шуна. Шега Дала, шега гечдар деха боху, ша гечдийр ду шуна. Муса-пайхамар заман чохь, Делан салам хуьлда цунна, Муса-пайхамара ФирӀавна Дала шена елла хилла йолу и аяташ, и билгалонаш гайтинчул тӀаьхьа иман дуьллуш ца хилла цо. Юха тӀаьххьара ша хӀорда чу а вахана хӀаллакьхиллачу хенахь, иман дилла ваьлла-кх ФирӀавн. И меттехь Дала аьлла цуьнга: «آلآن وقد عصيت قبل وكنت من المفسدين». ХӀинца иман дилла воллу хьо? Хьо хӀинццалц Ӏеса ма хиллера хьо, бохам бечарех ма хиллера хьо, аьлла. И иман диллар, тоба дар шен хан ю цуьнан. Шен хенахь диллина долу иман, шен хенахь дина долчу тобанна бен Дала и тоба къобалдеш дац, вала ваьжча, хӀинца ас иман дуьллу аьлча, хӀинца ас тоба ду аьлча, Дала къобалдеш дац. Масал ду и бусулба нахана. ФирӀавна Муса-пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, масийтта дуккха а хенахь шега дин кхайкхича, иман а ца диллина, и меттехь ша вала ваьлча, хууш хилла цунна, ша Дела воций, ша Дела ву бохуш лелаш ма хилла, нах тила а бина. Шел лакхара Дела вуй, ша Дела воций хууш хилла цунна, делахь а иман дуьллуш ца хилла-кх цо. И меттехь ша вала ваьлча, и меттехь Делах кхера а велла, иман дилла ваьлла-кх иза. А хьо хӀинца иман дилла ваьлла, хӀинццалц бохам беш ма леллера хьо, хӀинццалц Ӏеса ма хиллера хьо, аьлла, и меттехь Дала цуьнан ийман къобал ца дина. ТӀаккха Деле доьхуш долу хӀума цӀена дехар, тӀедоьхна долу хӀума хьанал долуш, дууш долу хӀума хьанал долуш. Пайхамар ма боху, Делан салам хуьлда цунна: «الرجل يطيل السفر أشعث أغبر يمد يده إلى السماء: يا رب، يا رب، ومطعمه حرام، ومشربه حرام، وملبسه حرام، وغذي بالحرام، فأنى يستجاب له». Цхьана къонахчо Деле доьху цо, Деле доьху цо, стигал ши куьг хьала а дахийтина, хӀай Дела, хӀай Дела бохуш, Деле доьху цо. Оцу доӀа дарра, оцу Деле дехарра правила эр ду-кх, оцу Деле дехар гӀиллакхашха, деха муха деха деза, къилбехьа вирзина волуш, стигал ши куьг хьала дахийтина волуш, ва доьхуш долу хӀума юха-юха, юха-юха, юха-юха доьхуш, деха дезаш ду-кх Деле. Делахь хӀара стаг а Деле доьхуш ву хӀара. Юха-юха, юха-юха доьхуш ву и Деле, делахь тӀедуху хӀума хьарам ду цуьнан боху. Цо тӀедухуш долу цуьнан хӀума хьарам даьхнех эцна ду цуьнан боху. Цуьнан молуш йолу хӀума хьарам даьхнех молуш хилла цуьнан боху. Хьарам кхачанца кхача биъна вара иза боху. فأنى يستجاب له لذلك. Иштта волчу стагана Дала муха жоп лур ду боху? Лур ма дац ишттачунна Дала жоп. Хьанал рицкъ лахар, хьанал тӀедохар, хьанал малар, хьанал даар, хьанал рицкъанца кхача биъна хилар. Иштта а волуш бусулба стаг, стигал ши куьг дахийтина, хӀай Дела, хӀай Дела, хӀай Дела бохуш, доьхуш долчунна Дала жоп лур ду. فادعوا الله مخلصين له الدين. Веза хилла волчу Дала ма боху, Деле дехалаш цӀенна оцу Далла дин цӀандина а долуш, цӀенна Деле дехалаш, цӀенна доцуш долу хӀума Дала къобал ца до. Пайхамар, Делан салам хуьлда цунна: تعرف إلى الله في الرخاء يعرفك في الشدة. Хьо паргӀат волчу хенахь Далла вовзийталахь хьо боху, хьоьга хало еача Далла вовзур ву хьо. Хьо паргӀат волчу хенахь, хьо могуш волчу хенахь, хьо сингаттамехь воцуш паргӀат волчу хенахь, хьо жима волчу хенахь, хьо хьал долуш волчу хенахь, доцца аьлча, хьо паргӀат волчу хенахь Далла хьо вовзийталахь. Далла вовзийтар муха ду? Дала тӀедиллина хӀума леладелахь, Дала ма де аьлла долчу хӀуманах ларлолахь. Иштта хьо паргӀат волчу хенахь оцу Далла ахь хьо вовзийтахь, хьоьга хало еача Далла вовзур ву хьуна хьо боху пайхамар, Делан салам хуьлда цунна. Къудси хьадисехь Веза хилла волчу Дала боху: Аьлла, пайхамар аьлла, Делан салам хуьлда цунна: «وما تقرب إلي بالنوافل حتى أحبه». Шен лай шена герга хилахь, суннаташ санна, Дала тӀедиллина долу парзам, хӀетте-ветте бусалба стаг ца дича ца волуш ву, и парз дина ца Ӏаш, суннаташ, цхьаболу дикачу наха олуш хилла, парзий суннат юккъехь башхалла яа яц аьлла, и парз суннат цхьабосса лелош дика нах хилла. Хьарам долу хӀумий, макрухь долуш хӀуманаххий цхьабосса ларлуш дика нах хилла. Оцу хӀокху къудси хьадисехь ма боху, шен лай ша тӀедиллина долу фарз лелийна ца Ӏаш, суннаташ санна и шен лай шена герга хилчи, шена веза валлалц и шена герга хилча, тӀаккха шена и веза ло хьуна боху, шена и веза веллачул тӀаьхьа, цуьнан хазар ша хуьлу хьуна боху, цуьнан гарра а шеца хуьлу хьуна боху. Цо дӀаӀуттуш долу куьг а шеца хуьлу хьуна боху, цо дӀабоккхуш болу ког а шеца хуьлу хьуна боху. И шен лай ша тӀедиллина долу фарз лелийна ца Ӏаш, и фарз, суннат цхьабосса лелийна хилла волу и шен лай, хьарам, макрухь долуш долу хӀума цхьабосса ларвелла хилла волу и шен лай, тӀаккха шен гергара стаг хуьлу хьуна боху. Цо дӀаӀуттуш долу куьг а шена хууш хуьлу хьуна боху. Цо боккхуш болу ког а шеца санна, цо Ӏуттуш долу куьг а, цуьнан хазар, цуьнан гар а, и дерриге шеца хуьлу хьуна. Далла-м, веза хилла волчу Далла-м, массо а хӀума а гуш а, хууш а ма дай, делахь шен лай, шена герга хилла волу лай, ша тӀедиллина фарз лелийна ца Ӏаш, суннат лелош волу и шен лай, иза ша шен карахь, шен куьйга санна, шен гар санна и вуй хоуьйтуш ду Дала, веза сийлахь ву и Дела. ТӀаьхьарий боху: «ولئن استعاذني لأعيذنه», аьлла, чӀагӀдина боху. Шен оцу лайно шеца и ларлахь цхьана хӀуманах, и ларваза Ӏийр ма вац хьуна ша, аьлла, чӀагӀо еш, чӀагӀонца боху Дала, веза сийлахь ву и Дела. Шен лай шеца цхьана ша реза воцчу хӀуманах, вочу хӀуманах и шен лай шеца ларлахь, ша и лазорза Ӏийр вац хьуна. ТӀаккха и Дала вочу хӀуманах и ларвеш хилчи, цо доьхуш долу дика хӀума а, цо шега цхьа хӀума дехахь, и далаза Ӏийр вац хьуна ша бохург а хуьлу цунна. «ادعوا الله وأنتم موقنون بالإجابة». Пайхамар боху, Делан салам хуьлда цунна: Деле дехалаш боху, шу дог тешна а долуш, Дала шайна жоп лург хилар дог тешна а долуш, Деле дехалаш. «واعلموا أن الله لا يقبل دعاء من قلب غافل لاهٍ». Шуна хаийла боху пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, Дала даггах доцуш дехна долу хӀума, иза луш дац хьуна. Ткъа гӀофал хилла долуш, даг тӀера доьхуш долу хӀума Дала луш дац хьуна бохург, ахь и даггах Деле доьхуш дацахь, Дала хьайна жоп лур дуй хаа а хууш, дог тешаш а волуш Деле дехалаш, дог тешаш а волуш, ахь мацца дуьйцуш цхьа а долуш, даг чохь кхин хӀума а долуш, доьхуш долу хӀума Дала жоп луш дац хьуна цунна боху пайхамар, Делан салам хуьлда цунна. Пайхамар боху, Делан салам хуьлда цунна: «والذي نفسي بيده», ша шен дегӀ карахь долчу Делах дуй бо боху: «لتأمرن بالمعروف وتنهون عن المنكر». Аша диканиг де аьлла омра деш хир ма ду шу, гӀониг ма де аьлла нехь деш хир ма ду шу боху. Нагахь санна боху: «أو ليوشكن أن يبعث عليكم منه ثم تدعونه فلا يستجيب لكم». Нагахь санна шу Деле Дала тӀедиллина долу хӀума де аьлла омра деш хир ма ду хьуна шу, я Дала ма де аьлла долчу хӀуманах нехь де аьлла гӀо юхадовла олуш а хир ма ду хьуна шу, я Дала шу иштта дацахь, шуна тӀе Ӏазап доссор ду Дала. Юха Ӏазап доссийначул тӀаьхьа тӀаккха аша цхьа хало гича, сингаттам, гӀайгӀа, бала йича, тӀаккха хӀетте-ветте аша Деле доьхур ма дай, «فلا يستجيب لكم», тӀаккха Дала шуна жоп лур дац шуна боху. Шу диканиг де олуш долуш, диканиг хӀун ду? Дала тӀедиллина долу хӀума фарз, пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, суннат. Шу шайна юкъахь лелош долуш, и вовшийн леладе ала а олуш, омар, нехьий, диканиг де алар, гӀониг ма де алар, Дала вайга омар деш ду, диканиг де алар, гӀониг ма де алар. Вониг вочух ваьш юхадойла а долуш, вониг ма де олуш долуш, бусулба нах хила безаш. Хьан уммат уггар деза уммат ду хьуна аьлла, Дала Къуръан чохь пайхамаре бохуш ма ду, диканиг де олуш, вониг ма де олуш. Нагахь санна пайхамар умматех волу стаг, Делан салам хуьлда цунна, диканиг де олуш и вацахь, вониг ма де олуш и вацахь, дикачу умматах хуьлуш вац иза. И дика уммат хилар шарт, бехкам бу и диканиг де аларе, вониг ма де аларе. Уггар хьалха и диканиг де олуш верг, вониг ма де олуш верг, ша оцу дикачуьнца дӀанисвелла хила везаш ву иза, вочух юхаваьлла хила везаш а ву иза. Пайхамар боху, Делан салам хуьлда цунна: «الدعاء سلاح المؤمن وعماد الدين ونور السماوات والأرض». Бусулба стаг Деле доьхуш долу и доӀа, бусулба стаг герз ду хьуна и бо, бусулба дина бӀогӀам бу хьуна и бо, стигаланий, лаьттаний нур ду хьуна и бо. «إن الله يحب الملحين في الدعاء». Далла шега доьхуш долу иштта чӀогӀа дехар ду, иштта юха-юха, юха-юха чӀогӀа шега оцу дехарехь чӀогӀа, чӀогӀа ду, иштта охьатаьӀна чӀагӀбелла шега доьхуш берш, уьш Далла дукха беза хьуна боху пайхамар, Делан салам хуьлда цунна. «وقال ربكم ادعوني أستجب لكم». Веза хила волчу Дала боху, шу Дала боху шега деха, ша жоп лур ду шуна. Шега дехарх куралла еш болу нах, шена Ӏибадат дарх куралла еш хила болу нах, уьш гӀелбина охьатаьӀна болуш жоьжахати чу гӀур бу боху Дала. «ادعوا ربكم تضرعا وخيفة إنه لا يحب المعتدين». Оцу Деле дехалаш, Далла хьастаделла а долуш, Далла охьатаьӀна а долуш, тӀаккха тӀехбовлуш хила болу нах, шайна Дала тоьхна долчу дозанах тӀехбовлуш хила болу нах, иза ша Далла безаш бац хьуна, цундела вай Деле доьху: «ХӀай Дела, уггар хьалха гечде ахь, тхуна а гечде ахь, тхан дайшна-наношна а гечде ахь, тхан йиша-вешина а гечде ахь, бусулба нахана а гечде ахь, Мухьаммад умматана а гечде ахь, хӀай Дела». السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله.